2961. Como les estaba anunciando al inicio del programa, vamos a conversar ahora de los ronquidos. ¿Cómo saber si son señal de algún problema de salud? Por ello vamos a estar conversando, por supuesto, con el especialista en medicina del sueño, el doctor Eduardo Bazán. Antes de poder conversar con el doctor Bazán, vamos a escuchar un poco más acerca de los ronquidos en el siguiente informe. Si bien todas las personas roncan de vez en cuando, hay algunas personas para quienes se vuelve un mal crónico que afecta no solo sus vidas, sino las de sus seres cercanos y que puede indicar problemas de salud subyacentes. De acuerdo con especialistas, los ronquidos son el sonido ronco fuerte que se produce cuando el aire pasa por los tejidos relajados de la garganta, haciendo que vibren mientras se respira. Los ronquidos, por ejemplo, puede deberse a problemas en las vías respiratorias, boca y garganta, como tener inflamadas las amígdalas, tener una garganta más estrecha de lo normal, el paladar grueso o incluso anomalías en los huesos de la cara. Cuando las vías respiratorias son estrechas, la vibración del paso del aire será mayor, causando ronquidos más fuertes. También es posible que el ronquido sea causado por un tono muscular debilitado, lo que ocasiona que el aire no se pueda mover libremente a través de la nariz y la boca durante el sueño. La sinusitis, alergias y resfriados también pueden ocasionar ronquidos, así como el consumo de alcohol, tabaco, drogas y ciertos medicamentos que causan la relajación del músculo. Una de las principales causas del ronquido es el sobrepeso u obesidad. ¿Cómo saber si los ronquidos son una señal de un problema de salud? Quédese en PBO Salud. Para más información, llame al 01771-2961 para que haga sus consultas a nuestros especialistas. Bien, ese fue el informe. Ya saben, hagan sus consultas al Facebook de PBO Perú, YouTube como PBO Digital. Estamos en los 91.9 FM PBO, la radio con fe. Y también pueden llamar directamente al teléfono 771-2961. 771-2961. Le damos la bienvenida al especialista en medicina del sueño, el doctor Eduardo Bazán. ¿Cómo está, doctor? Muy buenas tardes. Muy buenas tardes, señorita Saldarriaga. Muchas gracias por la oportunidad nuevamente de estar en su programa. Muchas gracias, doctor, por estar con nosotros esta tarde para poder conversar de este tema que es algo muy frecuente para algunas personas, ¿no? Y que puede ser muy incómodo, sobre todo para quizás no tanto la persona no sabe que está roncando, pero no la pareja, el esposo, la novia, sí puede ser más incómodo. Exactamente. El ronquido es más frecuente de lo que uno espera. Afecta aproximadamente al 57% de los hombres, aproximadamente al 40% de las mujeres, e inclusive se ve en la población pediátrica actualmente, ¿no? Por diversos factores, entre ellos está el sobrepeso, la obesidad. Y el ronquido puede afectar de varias maneras en el aspecto de la salud también. Claro. Entonces, primero es importante determinar qué es lo que genera este ronquido. Exactamente como mostró en su presentación, es una resistencia al flujo de aire a través de la garganta que va a la parte posterior, puede ser una obstrucción total o parcial, tanto a nivel de la nariz o en la parte posterior de la boca, y eso causa una vibración, y esa vibración es el ronquido. Entonces, esa es una señal de alarma, ¿no? Entiendo. Ya, entonces nosotros, digamos, ya sabemos de que, o sea, la persona se tiene que hacer un examen. Primero, ¿qué examen tendría que realizarse para determinar la causa? No, claro, habría que evaluar bien si la persona con el ronquido tiene otros síntomas, otras molestias como fatiga, somnolencia excesiva en el día, o que la pareja evidencie, además del ronquido, que haya pausas en la respiración entre ronquido y ronquido, o esos despertares como de ahogo y o asfixia. En esos casos hay que determinar si el ronquido es una parte de un cuadro más complejo, una condición médica muy seria que se llama la apnea obstructiva del sueño. Si presentase esas molestias o síntomas con tal vez insomnio o despertarse sin una causa clara en la noche, necesita verse con un especialista en medicina del sueño, que es el somnólogo,
En este caso en RES, nosotros nos dedicamos a ese tipo de pacientes para ayudarles a tratar esa condición médica que, como le comenté, es bien seria. Pero es paso por paso. Primero tiene que hacer con el especialista y dependiendo de los resultados se puede derivar a otro médico como otorrinolaringólogo o también cirugía bariátrica, depende del peso de la persona, o un tratamiento de nuestra parte con el equipo indicado que es el CIPAP, ¿no? Perfecto. Ya saben que pueden hacer sus consultas y comentarios a través del Facebook de PBO Perú, YouTube como PBO Digital. Estamos en los 91.9 FM PBO, la radio con fe, y también pueden llamar directamente al teléfono 771-2961. 771-2961. Estamos conversando con el doctor Eduardo Bazán, especialista en medicina del sueño, sobre los ronquidos. Y también me imagino, doctor, que pueden haber varias personas que hayan llegado a su consulta y le han dicho, la verdad yo no sabía que roncaba hasta que me quedé, no sé, a dormir con unos amigos o alguien me dijo que me escuchaba roncando. Y ahora creo que hay otros, o sea, hay una manera de poder evaluar también el sueño de una persona. Exactamente. Hay muchos casos que la persona viene y no sabe que ronca, sino de a su pareja le ha dicho, ¿sabes qué? Tienes que verte con un médico, no aguanto tus ronquidos. Y es importante, los ronquidos son una causa de fragmentar una pareja, porque la pareja también no duerme bien, está con constante fatiga, la pareja tiene insomnio también, y eso lesiona la calidad de vida, porque esa persona que ronca se despierta constantemente en la noche y no lo sabe. Y esa pérdida de sueño, que debe ser de 7 horas a 9 horas, a dormir menos horas, incrementa el riesgo de tener serias condiciones y complicaciones médicas como presión arterial alta, diabetes, incrementa el riesgo de obesidad o tener problemas para bajar de peso, insomnio, depresión, ansiedad, infarto del corazón, infarto del cerebro. Es muy peligroso y por eso es importante evaluarse con el médico, ¿no? Y lo podemos hacer en red, con esa prueba que usted comentó, es una prueba a domicilio, es bien rápida de hacer, lo mandamos, lo recogemos el equipo, detecta los eventos, esas pausas de respiración, los niveles de oxígeno que caen frecuentemente en esas pausas, y también de esa manera detectamos qué tan severo es y qué opción de tratamiento es posicional, una férula oral o dispositiva mandibular o la terapia CIPAP, ¿no? Es bien valiosa la información de esa prueba que se llama, como dije, poligrafía respiratoria. Y esa prueba también se puede hacer en niños, porque usted comentó también de que niños padecen de esto. Hay equipos de poligrafía respiratoria más avanzados que sí, ahora se ha llegado a las capacidades de utilizados en niños, o también en casos extremos o muy complejos es en un centro de un laboratorio del sueño, ¿no? Pero sí, hay la posibilidad de hacerlo en ciertos casos. Perfecto, entonces hay que tener en cuenta. Después de que ya la persona no se determinó de que entonces sí está padeciendo estos ronquidos, ¿hay grados también, doctor? O sea, hay digamos, uno puede decir, no, es algo leve, quizás es solamente un poco también postural, es quizás que el tema de un sobrepeso, es quizás, no sé, ha habido una comida muy copiosa quizás esos días, o sea, puede ser algo leve, como también puede ser que sea algo más complejo. ¿Hay grados? Sí, exactamente. Hay esos niveles de severidad de la apnea obstructiva del sueño leve, moderado y grave. Definitivamente la apnea obstructiva grave hay que tratarla sí o sí con la terapia CIPAP, y también la apnea moderada. Y la apnea leve, dependiendo, si una persona saludable, lamentablemente por historia genética, familiar, leve sobrepeso o anatomía, como me mostró en su video, puede ser solo bajar de peso, terapia posicional o un dispositivo de avance mandibular. Sin embargo, si es una apnea obstructiva leve, pero igual esa persona tiene un infarto del corazón, un infarto del cerebro, tiene arritmias cardíacas, es importante tratarlo de la manera más agresiva. En esos casos se recomienda la terapia CIPAP, definitivamente. Es muy importante, como personas tenemos que cuidarnos, es nuestro deber protegernos y velar porque nuestra salud se mantenga en las mejores condiciones. Porque es una gran carga tener un infarto al corazón. Un infarto cerebral implica mucho consumo de medicamentos, la parte de visitas médicas, la carga de también la familia, que es una persona que tiene discapacidad después de esas condiciones. Es muy importante tratarlo y es bien serio. Claro que sí, no es algo como para tomarlo así tan
tan libremente, ¿no? Como que algo tan simple, es algo muy importante porque obviamente si esta persona no va a tener las horas de sueño adecuado, no va a descansar como se debe, no va a poder hacer sus actividades del día a día, va a estar limitada. Si estamos hablando de alguien joven que está estudiando, no va a poder estudiar, no va a poder trabajar como se debe, va a ser mucho más irritante, el tema de la comida también no va a ser, no lo va a asimilar de la mejor manera, ¿no? Entonces son varios factores que quizás uno puede decir es algo muy simple, no va a ser no va a tener mucho trasfondo, pero sí, a la larga arrastra toda una cadena y no solamente afecta, como bien usted dice, doctor, no solamente afecta a la persona, sino también a la pareja, ¿no? Que tiene que también no va a poder dormir con facilidad. Esto después entonces, doctor, de que ya se hace el análisis todo, ¿cuáles son las alternativas que tiene este paciente de tratamiento? O sea, ¿es un tratamiento farmacológico? ¿Es un tratamiento? Porque ahora dicen también, ¿no? Como que no, te pones un parche y ya con eso vas a respirar mejor, ya no vas a roncar. Entonces, ¿en qué consiste el tratamiento? Bueno, definitivamente hay diferentes opciones y eso también le brindamos en redes. Luego de revisar el estudio en detalle con el paciente, los hallazgos, vemos las opciones. La primera alternativa, como comenté, es la terapia CPAP. Es un pequeño compresor de aire que genera un flujo constante de aire que se conecta del aparato con una manguera flexible, una mascarilla, y la persona tiene que dormir con ese equipo todas las noches cuando toma siestas. Pero dependiendo, si es una apnea del sueño más que nada posicional, es decir, los eventos de ronquido con esas pausas de respiración serias que es de apnea del sueño ocurren en posición boca arriba y no la posición lateral, puede dormir en posición lateral. Si es una apnea leve, también, como comenté, le llevamos a nuestro experto en odontología, de trastorno de medicina del sueño, para que le haga un dispositivo de avance mandibular especial para permitir que la vía aérea se mantenga abierta mientras dormir. Es como una férula. El paciente lo usa, se acostumbra 1 o 2 semanas con ese equipo y se repite el estudio de poligrafía respiratoria para ver que hay una resolución del mismo. Y lo puede usar de esa manera, confirmando que está bien tratado. O la terapia CPAP. Y en personas con alta obesidad, con un índice de masa corporal de 40 o más, sobre todo la apnea es moderada, severa, y esos pacientes, si no toleran la terapia CPAP, pueden ser candidatos a la cirugía bariátrica. Pero es muy importante en esos pacientes también detectar, confirmar si tienen apnea del sueño para iniciar idealmente la terapia CPAP antes de la cirugía, porque esos pacientes tienen muchas complicaciones durante y post cirugía. Son pacientes bien complejos que hay que tratarlos de la mejor manera, una manera multidisciplinar con el cirujano, la anestesiología, neumología. Entonces, esos pacientes tienen muchas alternativas y también medicamentos. Está en investigación. Hay medicamentos que han demostrado que a la larga puede reducir la severidad de la apnea del sueño y quizá puede ser combinación de terapia de medicamentos con dispositivo mandibular o posicional, pero está todavía en investigación. Y en los siguientes años sabremos más sobre esos resultados, ¿no? Claro, entonces hay que tener todavía un poquito de paciencia para ver qué tal salen con esos fármacos, ¿no? A la larga. Y el caso también, doctor, por ejemplo, de los pequeños, mucho se asocia a veces de que pueden sufrir de lo que son las adenoides y esto ser un factor de que genere los ronquidos, ¿no? O sea, son sometidos quizás a una operación de extirpación de adenoides, pero algunas veces también, a pesar de ello, el niño queda como si tuviera un leve ronquido, ¿no? O sea, esto igual necesitaría un tratamiento adicional, es causa de que tuvo quizás lo que eran las adenoides que se tuvieron que extirpar. ¿Cómo sería en ese caso? Sí, es buen comentario. En los niños también hay que descartar la hipertrofia de los adenoides, de las amígdalas. En esos casos se confirma si tienen apnea obstructiva del sueño, y en los niños menores de 5 años la resección de las amígdalas resuelve la apnea obstructiva del sueño y hay que monitorizarlos para que en futuro no haya recurrencia, ¿no? Pero ese es el tratamiento de elección de los niños. En algunos casos puede persistir y también la terapia CPAP es una alternativa en los niños también, pero es más difícil por la edad, pero también es otra opción que se puede considerar igualmente, ¿no? Y estilo de vida, actividad física regular, un peso dentro del rango normal, porque sobrepeso y obesidad todos sabemos que la obesidad es una pandemia, claro, es una enfermedad que está tanto afectando a adultos y niños, hay que cuidarlos, evitar el cigarrillo o el alcohol en personas adultas y una buena higiene del sueño. Eso ayuda, pero no hay que tener claro que no resuelve, no cura la apnea del sueño. Claro. Hay que combinarlo, unos buenos hábitos de estilo de vida, más la terapia adecuada. Como ya comenté, hay diferentes alternativas. Terapia CPAP, dispositivo avance mandibular, cirugía con un otorrinolaringólogo, en ciertos casos pues el tabique desviado,
pólipos nasales, hipertrofia cornetes o cirugía bariátrica. Hay varios pasos, pero para eso hay que verse con el médico especialista indicado para que dé todas las opciones basado en el estudio de poliología respiratoria que nosotros brindamos. Perfecto. Ya saben que pueden seguir haciendo sus consultas y comentarios a través del Facebook de PBO Perú, YouTube como PBO Digital. Estamos en los 91.9 FM PBO, la radio con fe, y pueden llamar directamente a hacer su consulta al especialista en medicina del sueño, el doctor Eduardo Bazán. Estamos conversando de los ronquidos. Así que ya saben que pueden hacer su consulta al 771-2961, 771-2961. Entonces, doctor, si una persona tiene que llevar este tratamiento, ¿es de por vida o es solamente por un tiempo? Muy buena pregunta, y en muchos casos es de manera permanente, porque puede haber baja de peso, puede resolverse la apnea sutil del sueño en ciertos casos, pero también la edad es un factor en contra, porque con la edad también hay debilitamiento de los músculos respiratorios superiores y puede haber una recurrencia de la apnea sutil del sueño. Usualmente es de por vida, ¿no? Pero con un control adecuado y regular con el especialista. Entiendo. Y en el caso, por ejemplo, de las mujeres cuando están gestando, a veces obviamente por este incremento de peso, hay algunas que empiezan el embarazo con un peso pregestacional ya elevado, ¿no? Y durante todo el tiempo están igual con bastantes ronquidos, con apnea del sueño. ¿Hay algún tratamiento para ellas en ese periodo de gestación o no tienen, digamos, alguna alternativa? No, sí, también es excelente el comentario que ha dado. Esas personas también hay que hacerles el diagnóstico. Y de ahí la Pediatricipa también ayuda bastante en las mujeres embarazadas, que protege tanto a la madre, su salud, su presión arterial, la hiperglicemia o diabetes que pueden desarrollar, y también el bebé. Entonces es bien importante, mucha gente pasa por alto de la ronquía durante el embarazo, pero hay que observarlo, que puede ser solamente por los cambios hormonales, pero si hay fatiga, somnolencia, insomnio, que también puede combinarse o puede cubrirse con el embarazo en sí, pero hay que tener una alta sospecha de parte del médico tratante, ¿no? Pero la Pediatricipa es una muy buena alternativa en las mujeres gestantes. Claro, ¿no? Porque digamos esto que puede haberse iniciado con la gestación perdura hasta después de la gestación, ¿no? Y la mujer piensa que solamente se ha debido, que se le iba a pasar después del parto y persiste y bueno, ya no puede descansar como se debe, ¿no? Exactamente. Entonces es bien importante ver que el ronquido no es algo normal. Puede ser solo un tabique desviado, pero hay que hacer una evaluación, pero hay que ver los otros síntomas, y muchas personas lamentablemente no se dan cuenta de esos síntomas para lo crónico que es esta condición. Pero hay que escuchar a la pareja, amigos, familiares, o también si tiene presión alta, no mejora con su tratamiento, o ha tenido un infarto o un accidente, un infarto cerebral. 5 de 7 personas con infarto cerebral tienen apnea del sueño, o personas con presión arterial resistente, 8 de 10, o con simplemente hipertensión, 3 de 10. Es muy común, o con arritmias cardíacas casi 1 de 2. Y ahora con el... Hay que ver la sospecha. Y ahora, doctor, con el COVID-19 también ha habido algún estudio que puede haber relacionado, ya que el COVID nos ha mostrado que a muchas personas, por ejemplo, que han tenido el virus del COVID, han después presentado una miocarditis, han presentado una hipertensión, han presentado una hiperglucemia que nunca habían tenido en su vida. Entonces, ¿ha habido alguna relación de que quizás a estas personas que han llegado muchos a UCI y luego se han recuperado, después han tenido algún tipo de apnea del sueño? Lo que se ha notado es que las personas que tenían apnea del sueño, que no se han diagnosticado o que tenían diagnóstico y se enfermaban de COVID, tenían más tiempo de hospitalización y más tiempo de estar en UCI o mortalidad. Entonces es bastante relación. Y también, es más, la apnea del sueño está relacionado con incremento del riesgo de cáncer también. Sí, he escuchado que justo hay unos últimos estudios que lo están relacionando, ¿no? La falta de sueño con algún tipo de neoplasia, si no me equivoco, también con lo que es un cáncer de mama, lo estaban relacionando. No me acuerdo con qué otros tipos de cáncer, pero estaba recién en investigaciones. Sí, o sea, el sueño, cuando se afecta por diferentes motivos, entre ellas la más común es la apnea del sueño, está bien relacionado a esas condiciones médicas. Por eso es muy importante, por la parte del médico que trata a una persona, si hay cansancio, fatiga, preguntar brevemente, ¿roncas o no? ¿O tienes insomnio? Entonces, bueno, anda a ver a un somnólogo, asesor de medicina del sueño, o con un insomnio crónico de 3 años o 3 meses o más, hay que descartar la apnea del sueño. Y si ronca definitivamente presión alta, hay que descartarlo. Como comenté, 3 de 10 tiene
con hipertensión tienen apnea del sueño, porque hipertensión resistente 8 de 10 es más común de lo que uno espera. Y si no tenemos hipertensión, doctor, ¿cómo nosotros podemos pensar que quizás estamos sufriendo una apnea del sueño? O sea, hay muchos que dicen, he dormido pero no he descansado, ¿eso podría ser una señal o cuáles serían las señales? ¿No? Exacto, si duermes toda la noche, 7 a 9 horas, y sientes que es un sueño no reparador, que has dormido quizá 3 o 4 horas, definitivamente algo está pasando, anda a evaluarte, saca cita con tu médico tratante y que te derive a un médico somnólogo, ¿no? O inmediatamente puedes sacar cita con un médico especialista, como en nuestro caso, y con mucho gusto evaluaremos el caso y determinar si hay un riesgo o no para apnea del sueño. Ronquido, fatiga, somnolencia en el día, insomnio, como el video actual que está mostrando, despertarse en la noche del baño, orinar, no toma diuréticos en la noche. Claro. Son esos detalles que hay que prestar atención, ¿no? Claro, definitivamente hay que tener en cuenta entonces todos estos puntos, ¿no? Estar muy alerta, que a veces nosotros dejamos pasar, ¿no? Pensamos que es normal, es propio por el estrés, pensamos que simplemente decimos, no, bueno, hemos tenido un día muy cargado, por eso siento que no he descansado. Y ya lo peor es que a veces muchos, doctor, lo normalizan y simplemente eso de normalizarlo no hace que la persona acuda donde un especialista y puede estar teniendo esta enfermedad que obviamente a la larga va a ser peor manejarla, ¿no? A la larga va a ser solo apnea del sueño, no, va a tener también presión alta, infarto. ¿Cuántos medicamentos hay que tomar? Una discapacidad, lamentablemente una discapacidad, un infarto del corazón, un daño permanente del corazón, tomar medicamentos de por vida. También la carga de la sociedad, la carga de la familia que tiene que cuidar a esa persona. Es un problema de salud pública, básicamente. Y es importante usar toda su energía en orientar a la persona, educarla, saber que hay tratamiento. El tratamiento ya existe en el Perú y lo hacemos todos los días en red y con toda la tecnología que tenemos en la mano. Perfecto, doctor, muchísimas gracias. Más bien, menciónenos cómo pueden ubicarlo, cómo pueden sacar una consulta. Cualquier persona que desee consultar con nosotros nos puede llamar al 939-265-145 o visitar nuestras redes sociales, tanto en Facebook, Instagram, LinkedIn de REST Perú, REST, o en nuestra página web www.resperú.com.pe. Perfecto, doctor. Muy agradecido por estar con nosotros esta tarde. Muchas gracias por ustedes, por esta oportunidad. Gracias. Hasta luego. Bien, amigos, nosotros nos vamos a una breve pausa.